Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэрим. Мин билигин эр киһи доруобуйатын туһунан кэпсиэҕим. Биллэрин курдук, дьахталлар 15-20 сыл уһуннук олороллор эр дьоннооҕор. Тыаҕа тиийдэххэ, үксэ дьахтар аймах хаалбыт буолар кырдьаҕас өттүгэр огдооболор. Эр дьоннору өлбүттэрэ быданнаабыт буолар. Тоҕо эр киһи эрдэ өлөрүй? Эр киһи сүнньүнэн сүрэҕэ мөлтөх дьахтардааҕар. Дьахтар сүрэҕэ үчүгэй. Иммуннай система диэн дьиҥэ ити сүрэҕи ааттыыллар. Киһи саха эр киһитэ тэбиэһин сааһыттан сүрэҕин үлэтэ мөлтөөн барар. Алтан күүскэ мөлтүүр. Сүрэх үлэтэ мөлтөөтөҕүнэ киһи мунна эмиэ мөлтүүр. Сүрэҕи күүһүттэххэ иммунна эмиэ күүһүрэр. Барыта дьиҥэ сүрэҕи кытта сибээстээх. Сүрэх мөлтөөтөҕүнэ ити органнарбыт кыайан бэйэлэрин эмтэммэт буолан хаалаллар. Дьиҥэ ханнык баҕарар орган бэйэтэ бэйэтин эмтэнэр кыахтаах. Ити иммуннай система диэн ааттыыбыт. Сүрэх мөлтөөтөҕүнэ Уоргаттар сүрдээҕин мөлтүүллэр уонна киһи ханнык эрэ уоргана ыалдьан өлөр. Бу киһи сүрэҕэ үчүгэй эбитэ буоллар, ол уоргана бэйэтэ восстановись буолуо этэ. Дьэ бу сүрэх тоҕо эр дьоҥҥо эрдэ мөлтүүрүй? Дьахтар оҥоһута атын. Дьахтар тас көрүҥэ эрдэ кырдьар, ол гынан бу ис өттө быдан бөҕө буолар. Эр киһи тас көрүҥэ Үчүгэй буолар, эдэр буолар, ол оннугар бу ис өттө бүтүннүү мөлтөх буолар. Ол иһин кырдьаҕастары көрдөххө, эр киһи быдан эдэр көрүҥнээх, ол гынан баран дьэ бу ис өттө үксэ олох мөлтөөн маһыйдар буолар. Ити мөлтөөһүнэ барыта сүрэхтэн буолар. Өссө төгүл этэбин, барытыгар дьиҥэ сүрэх буруйдаах. Төһө даҕаны бу киһи быарынан, бүөрүнэн өлбүтүн үрдүнэн, барыта тэһэ сүрэхтэн. Сүрэх мөлтөөтө иммуннай мөлтүүр. Ол гынан сүрэҕи эмтиир сүрдээх күүстээх ньыма сахаларга баар, кини аата түөн диэн. Дьэ манна буор уонна салгын кут диэн өйдөбүлгэ киирэбит. Буор кут диэн бу көстөн турар эттикпит. Салгын кут диэн аура. Бу киһи илиитин саҕа маннык киһини сымыыт курдук аура бүрүйэ кини аата салгын кут. Ол гынан баран бу салгын кут киһиэхэ онон-манан мээнэ киирбэт, кини каналларынан киирэр. Чуолкай каналларынан. Холобур бу сүрэх канала бу сылдьар. Манан киирэр сүрэххэ. Бу манна икки точканан киирэр. Уонна көҕүс хараҕа диэн икки точка баар. Бу биэс каналынан дьэ бу салгын кут сүрэхпитигэр киирэр. Баарын эппитим курдук барытыгар сүрэх буруйдаах диэн. Дьоннор эрдэ өлөллөрүгэр төһө да бүөртэн-быартан өлбүттэрин иһин сүрэхтэриттэн өлөллөр дьиҥэ дьоннор. Сүрэхтэрэ мөлтөөн, иммуннайдара мөлтөөн. Дьэ бу бу точкалар, бу каналлар бүөлүнэн быстан хаалаллар. Оччо сүрэх мөлтүүр. Сүрэх мөлтөөтөҕүнэ эппитим курдук иммуннай мөлтүүр, иммуннай мөлтөөтөҕүнэ ити органнарбыт ыалдьаллар. Уонна үксүн дьонно органнартан өлөллөр. А дьиҥэ бу бу каналлар сүрэх каналыттан өлөллөр дьоннор. Бу сүрэх каналын түөннээтэххэ кини восстановись буолар. Дьэ билин быһааран көрүм бу сүрэх канала диэн тугуй. Салгын кут туох оруоллааҕый? Салгын кут батарея курдук, аккумулятор курдук. Сүрэх буоллаҕына бу двигатель, холобура стартер диэххэ дии. Хороҕор маннык буолааччы аккумулятор контага киттийэн хаалар, туһурар, маҥан туус үөскүүр. Оччоҕуна кини стартера эрийбэт буолар. Дьиҥэ стартер да бүтүн, аккумулятор да бүтүн. Клемма тууһурар, маҥан налет үөскүүр. Оччо эрийбэт. Дьону клемманы көтөрөн бараммыт биһигинэн аҕалан биэрэбит, оччоҕуна стартёрбут үлэлээн кэлэр. Быһа холуйан бу канал хабыллыыта диэн бу манна бу салгын кут киирэр точката бүөлүнэн хаалар. Били аккумулятор клемматын курдук. Аккумулятор клемматын биһи игинэн аалабыт, бу буоллаҕына түөннээтэххэ аһыллар. Ол иһин дьэ бу дьону биэһэннэриттэн, алтыаннарыттан булгуччу түөннүөххэ наада. Сүрэхтэрин эппитим курдук биэс точка баар. Дьэ сүрэҕи ыалдьар буоллаҕына киһи эбэтэр манан ыалдьар, эбэтэр бу манан ыалдьар, бу манан нүөлүйэр, эбэтэр бу диэкинэн нүөлүйэр уонна көхсүн хара ыалдьар. Ол иһин ити Киһи көхсүм хара ыалдьар диир буоллаҕына этэллэр эн сүрэҕиҥ ыалдьаарыммыт диэн. Тоҕо диэтэххэ били сүрэххэр маннык салгын кут хантаага киртийэн хаалар. Ону түөннээтэххэ киһи ол тугун хантаагын восстанови гына ханаалын арыйан кэбиһэр. Оччону сүрэҕиҥ күүскүллээн барар, сүрэҕиҥ күүскүллээтэҕинэ иммуннайын күүһүрэн таххар. Иммуннайын күүһүрдэҕинэ органнарыҥ бары восстановить буолан үллээн бараллар. Хаамай ити секретин инньэ сытар. Дьон өлөр биричиинэтэ ити халгын кут уонна буор кут каналлара сабыллар. Дьиҥнээх өлүү-сүтүү биричиинэтэ итиннэ сытар. Ону барытын түөннээн оҥордоххо, бастыҥныы гыннахха, киһи сүрэҕэ чөлдүү үллээн кэлэр, оччоҕуна иммуннай күүһүрэр, иммуннай күүһүрдэҕинэ органнар ыарыылара аччыыллар. Киһи олоҕо уһуур, биир тылынан эттэххэ. Биллэн турар, түөннээбитин кэннэ киһи эдэригэр түспэт, ыарыыта син биир хаалар. Ол гынан кини бу ыарыытын кытта уһуннук олоруон сөп. Ол иһин сөбүгэр түөннүү сырыттахха, киһи холобуругар аа-дьуо аҕыһынугар тоҕуһунугар тиийиэн сөп. Маны өйдүөххэ наада. Өссө тугу этэбин, ыарыы барыта саҕаланар сүрэхтэн, оттон сүрэх ыалдьар бу салгын кут каналлара үөлэннэҕинэ. Ону бука диэн бурдук киһи бигээн билэр бу ыалдьар сирин. Холобура маннык биир точка баар буолар. Бу сүрэҕиҥ ыалдьар буолла бу точка бу. Бу баар. Ол миэхэ бу нүөлүйэ диир. Мин мантыбын мин сүрэхпин уопсайа хаста түөртэ биэстэ түөннээтим быһыылаах. Мантыбын быйыл түөннээбитим. Бу сылдьар. Нүөлүйэр точка. Бу манна ылан түөн ууран баран умата аһаҕын. Сытан эрэ. Оччоҕуна бу каналыҥ аһыллан кэлэр. Каналыҥ аһылыннаҕына дьэ ити иммуннайын күүһүрэр, сүрэҕиҥ күүһүрэр уонна олоҕуҥ уһуур.